Zoo ib tsoom kwv tsoom tij na, xyoo no twb 2024 lawm na yom. Nyob kuv los txog ntawm no no ces kuv kuj nco txog lub sij hawm uas nyob rau xyoo 2011, 2012 thiab 2010 ntawd. Thaum ntawd peb tuaj mas peb tuaj ko taw xwb na yom, peb tuaj mus ua zog nyob rau Suav teb na. Thaum ko lub sij hawm ntawd mas ua zog Suav teb yog 35 daim thiab, 35 daim na, 35 daim thiab 40 daim thiab. Cov uas mus ua nqaij siab li no ces 45 mus txog 50 thiab, ua cov hauj lwm hnyav yog li ntawd, ho cov ua sib ces yog 35 thiab 40 na. Nyob rau xyoo 2011 12 ntawd yog kwv tij. Thaum ko peb tuaj ko taw, peb tuaj nram hauv ko tuaj lawv kiv ncaj tuaj hla no na, hla ntawm no mus kiag lawv tus nyuag tsag no mus no rau sau na, mus no rau sau, mus no pem qab uas tus nrhav dawb loj zog ko, pem tus nrhav dawb loj zog ko tawm mus pem uas qhov av liab liab ko zom los pem sau dua pem sau roob tsuas, mam li mus kiv ncaj rau pem na. Ces lub sij hawm ntawd mas peb cov uas mus ua zog ntawd mas peb tuaj ko taw pem tsev Laj Muag na, Laj Muag zog, peb cov nyob rau lub zog Laj Muag ces peb yeej yog tuaj ko taw no mus no rau pem, mus rau pem Hom Kawb na, rau pem Hom Kawb, mus nto rau pem saum ko mam mus poob rau pem sau los sis dawm puj no mas nqes rau nram hauv ko mus tawm, mus caij tsheb nrad ko mus rau Ceeb Tshav mus ua zog na. Lub sij hawm ntawd mas yeej txom nyem tuaj tim tsev tuaj na, cov muaj tsheb los tsawg tsawg xwb nyob rau xyoo 2011 2 ntawd. Peb yog kwv tij kuv ntseeg tau tias niaj hnub no peb tau zoo lawm ntau heev na. Tej kev tsheb no ces twb muab luam zoo lawm ces kuv hais cov pem no kuv yog hais cov pem qub qub thaum u xwb na. Kuv tham cov pem qub qub thaum u xwb na ces hais cov pem qub qub no ces yuav tsum yog cov neeg uas nrog yus ib loj thiab ib pab lawv thiaj mam paub txog cov pem qub qub no, yog cov hluas yug rau xyoo 2011 12 ntawd ces tej thaum lawv cov hluas no ces koj hais cov pem qub no ces lawv tsis paub na yom. Ces yog kuv hais li no ces nyaj peb cov uas tau mus ko taw thiab peb cov kwv tij uas nej tuaj kav kiab rau hauv lub kiab kub phiab no no, kuv ntseeg tau hais tias nej yeej nco, yog nej pom no nej yeej nco cov tej, nej tej qub hneev taw nej mus mus los los ntawd na. Kuv tham txog cov pem no no nej yeej nco, vim tau tias nej nyob pem saum Cib Kuaj no nej yeej paub tias thaum ko tuaj kav lub kiab kub phiab no mas nyuaj npaum cas na, nyuaj npaum cas. Nej yeej paub lawm, yog kuv tham txog cov qub pem no thiab tej qub kiv no no nej yeej paub tias nyuaj na. Ho kuv los twb yog ib tug uas thaum ko kuv mus ua zog ntxov ntxov xwb, thaum ko peb lub sij hawm ntawd mas kuv hais peb mus ua zog ntawd mas kuv tsuas yog muaj li hais tias 17 xyoo xwb na yom, 17 xyoo los ze txog lub 18 xyoo vem vem tau hais tias yus ua hauj lwm li ko los yus yeej tsis muab teeb ntawv cia ces yus yog muab kwv lam xwb na. Muab kwv lam kuv tsuas yog muaj 17 mus txog 18 xyoo xwb yom. 17 18 ntawd peb mus ua zog Suav teb 35 thiab 40 daim nyob rau ntawd. Peb mus ko taw, thaum peb noj tshais tag peb tuaj mus txog ncua pem dawm puj ko nqes kiag nram hauv tshav tsheb lossis nram hauv kiv tsheb Suav sab no mas yeej muaj 2 teev os, 2 teev nkaus na cov kwv tij os. Nyaj hais txog li no yog tias kuv muab tso rau huv YouTube no ces leej twg los pom no ho pab txhawb nqa thiab pab soj qab noog kuv cov pem kuv tham thiab saib pab saib zaj video thiab no yog kwv tij os. Es kuv los ntsib nej li no, nyob zoo, nyob zoo rau xyoo 2024 no na, tham puag thaum xyoo 2011 2 ntawd los.